On selge vahe meteoroloogi vahel, kes ennustab homset ilma, ja kliimauurija vahel, kes vaatab asja pikemalt. Mis puutub valimissüsteemidesse, siis mina olen nii-öelda kliimauurija. Ma ei ennusta järgmisi valimisi. See oli selline saate alguse tsitaat, aga kui me hakkame rääkima nüüd sotsiaalteadustest, mida te olete terve elu uurinud ja millega tegelenud, siis te olete viimasel ajal, viimastes artiklites, viimase aastakümne jooksul muutunud üha kriitilisemaks ja kriitilisemaks tundub sotsiaalteaduste suhtes. Öelnud, et statistilise analüüsi teel püütakse kõike lahendada, kuid sellega toodetakse palju prahti või võib öelda isegi infomüra. Selleks, et midagi mõõta ja teada saada, tuleb tegeleda asjaga hoopis tõsi teaduslikumalt. Mida te täpselt mõtlete? Jah, teadus seisab kahel jalal. Üks on küsimus, kuidas asjad on ja sellest tuleb mõõtmine. Teine jalg on küsimus, kuidas asjad loogiliselt peaksid olema. Ja see, kuidas asjad peaksid olema, see annab meile mõtteid, kuidas ja mida peaks mõõtma. See ei ole nii, et vaatame lihtsalt välja ja teame, mida mõõta. See küsimus, kuidas peaksid olema, see tähendab loogilisi kvantitatiivseid mudeleid ja see on ja osa on sotsiaalteaduses jäänud liigselt unarusse. Nii et ma lõpuks 3 aasta eest avaldasin Oxford University Pressiga raamatu, mille pealkirjaks on teha sotsiaalteadused teaduslikumaks. Just, et ka sotsiaalteadused lakkaksid keksimast ühel jalal ja toetuksid ka loogiliste mudelite jalale. Te ütlesite, et teadused peaksid tegelema sellega, kuidas asjad peaksid olema. Kes see otsustab seda, kuidas nad peaksid olema? Mitte esteetiliselt või eetiliselt, vaid kuidas asjad loogiliselt peaksid olema. Näiteks oli arvamus Galileo ajal, et rasked asjad kukuvad kiiremini. Aga nüüd võtame 2 eset, kleebime nad kokku, siis peaks nad kiiremini kokkuma. Eraldi kukuvad aeglasemalt. Aga kui me paneme nad paelaga ükste vahele, kuidas nad vaesed võivad teada, kas nad peavad kõik kukkuma nüüd ühiskiirusega või eraldi kiirusega. See on see näide loogilisest mõtlemisest. Ja siis alles tuleb mõte, et me peaksime hakkama nüüd mitte ainult uskuma, et kukuvad kiiremini, vaid peame hakkama täpsemalt mõõtma, et mis siis tegelikult juhtub. Kui ei ole seda loogilise mudeli mõtet, siis vaatame, et seal polegi midagi mõõta. Me näeme tegelikult ainult neid asju, mida me tahame või arvame nägevat. Ja ma võin sellest, kui huvitatud olete rääkida gorilla jutu. Nii. Mu abikaasa võttis mind kaasa oma keemia õpetamiskonverentsile Yorgi linnas Inglismaal ja ühele istungile võttis kaasa, kus näidati filmi korvpallimängijatest. Ja paluti meil lugeda ära, mitu söötu seal toimib. Mina ei suutnud üldse jälgida, andsin alla, varsti see lõppes, küsiti, kas on midagi erilist ja mõned itsitasid ja üks hüütis gorilla. Ja siis mul tuli pähe, et pagana pihte, ma olin sellest kuulnud ja ikka läksin liimile. Näidatakse filmi uuesti, otse ees kõnnib gorilla riietuses mees mööda, peatub, vaatab meile otsa, kõnnib teiselt poolt välja. Kui keegi oli hüüdnud gorilla, siis me kõik nägime teda. Aga ilma seda me tähelepanu koondus mängijatele ja ometi filmilinal on kõik ühes mõõtmes, ei ole 3 mõõtmelist. Ometi psühholoogiliselt see, kes läksid lähedalt mööda, me ei näinud seda. Loogilised mudelid on need, kes teaduses hüüavad gorilla, et mida on vaja näha ja siis ka mõõta. Ilma selleta me mõõdame pimesi korvpallureid.
mitte gorillat. Et teisisõnu sotsiaalteadurid lihtsalt püstitavad omale eesmärgi ja tegelikult püüavad ise saada kinnitust ja statistika abil saab ju kõigele kinnitust sellele, mida nad tegelikult tahavad näha, vaatamata seda reaalset mudelit või reaalset elu, mis tegelikult mõõdetakse ja mõõdetakse seda, mis on nagu silmaga nähtav, aga see, mida peaks mõõtma, see jääb nägemata, kui ei küsi, et mis seal taga peaks olema. Liigne empiritsism, et lihtsalt mõõtmise enda pärast. Ja selle all kannatab kogu maailma sotsiaalteadus? Kannatab täiesti, jah. Te olete rääkinud palju rahvustest ja rahvuste püsima jäämisest, kasutades ka siin valemeid. Millal me eestlased või üldse väike rahvad, kuidas meie tuleviku saab valemite abil ennustada? See on selline üks lisaküsimus. Selle jaoks mul valemit ei ole, aga valemid ja see loogilised mudelid hakkavad peale võrdlevate küsimustega. Ja kas on meist väiksemat rahvast keelerääkijate alusel, kellel on omakeelne ülikool, omakeelne kõrgkultuur üldisemalt, omakeelne entsüklopeediat ja vastused on jah, on üks rahvas 300 000 islandlast. Kas on kedagi veel teist? Kas on mandril rahvast alla 1 miljoni, kelle see on olemas? Vastus on ei ole. See võrdlus annab siis pildi, et juuvist mandril oleme meie täiesti piiri peal. Et olla veel väiksem ja püsida omaette kõrgkultuuriga keelega, selleks me peaksime olema Islandi asendis. Valemit ei ole, aga võrdlus on, et kui mandril peaks langema alla 1 miljoni, siis millegi pärast keegi teine pole sellega hakkama saanud, et püsiks. Milline teie enda nägemus eestluse tulevikust, Eesti rahva tulevikust on? Rahvas, kel on vähe lapsi, on 20 aasta pärast vähem noori täiskasvanuid ja 40 aasta eest hakkab olema vähem pensionääre. Nii et see sündimuse küsimus on Eestis väga tõsine ja demograafia on üks teadusala, kus tulemused on mõneti juba palju varem teada. Me teame, et 60 aasta pärast ei ole rohkem 60-aastaseid eesti keele kõnelejaid, kui on praegu sündivaid lapsi, välja arvatud, kui me unistame, et saame eesti keelt kõnelema mitte ainult kõik praegused eestimaalased, vaid toome veel Aafrikast inimesi juurde ja õpetame neile puhta eesti keele. Me tulime nüüd oma jutuga inimeste juurde. Te olete tegelikult eksperimentaalfüüsik oma põhiettevalmistusega, harjunud seega tegelema valemitega ja just nimelt väga konkreetsete selliste reaalsete nähtudega ja aatomitega. Siin tekkiski küsimus, et kui te vaatate ühiskonda ja vaatate seda inimeste liikumist, et kas te näete siis ka sellist aatomite ringlemissüsteemi? Kui me mõõdame herneste suurust ja nende jaotust, siis saame sellise ilusa kiriku kellakujulise kumera. Kui me võtame ette, ütleme, Tartu täiskasvanud naised, siis me saame samasuguse kõvera, täpselt sama võrrandiga. Kas see siis tähendab, et ma samastan Tartu naised hernestega? On asju, statistilisi ja muid looduslikke reegleid, milles inimesed on samasugused nagu loomad ja loomad mõnes osas samasugused nagu herned või kivid. Ja on teisi asju, kus ilmselt Tartu naised erinevad hernestest.
ma olen mõlemast suunast väga teadlik, et on asju, mis on samasugused ja mis on väga erinevad. Kui me räägime neist asjadest, mis võivad olla samasugused, siis üks asi on inimeste käitumine valimiste ajal, see on teie üks peateema olnud. Kas, kui me vaatame nüüd inimesi valimiste ajal, siis me näeme ka mingit nagu aatomite liikumist, et kas seal on võimalik mingisuguseid asju ette ennustada? Te olete seda püüdnud nüüd väga pikalt teha. Nii nagu kliima ja homse ilma vahel, kõik juhtuda järgmistel valimistel või praegustel valimistel olenevalt inimeste otsustest. Aga pikas perspektiivis paneb keskmise kitsenduse peale, kui palju on kohti Riigikogus, kui palju on kohti valimisringkonnas, kui seal asjad otsustatakse ja võtame Inglismaa. On üldiselt 2-partei süsteem, aga kuna on 650 kohta parlamendis, sinna mahub väga palju sisse ka väikeparteisid ja üksikkandidaate. Paneme täpselt sama valimissüsteemi St. Kittsi, mis on üks väike iseseisev saar. Vaevu üle 10 000 inimese, 10 inimest oli vahepeal parlamendis. No ega 10 inimese parlamenti palju üle 2, sinna ei pane isegi 2 suurt parteid, see tuleb 1,5 parteid. Nii et inimestel valijatel on täielik valik, aga valimisreeglid panevad kitsendused peale enamuse ajast. Te olete öelnud, et kogu see sotsiaalteaduste valdkond, mis tegeleb nende piiride kirjeldamisega, vajab uuendamist. Kuidas te uuendaksite seda? Peab selgemaks saama sotsiaalteadlastele, et ühel jalal seismisest ei piisa. Ja selles suhtes oli arvutite tulek sotsiaalteaduse suureks õnnetuseks. Sotsiaalteadlased, kes eriti ei jaganud matemaatikat, arvasid, et nüüd arvutiprogrammid teevad matemaatika nende eest ära, aga see ei ole kogu matemaatika, mis vaja on. On vaja kvantitatiivset mõtlemist, just need loogilised mudelid ja siiamaani arvutid loogilist mõtlemist meie eest ära ei tee.